L'homme est une vague enfant de l'eau et de la terre, une vague née des profondeurs de l'océan par d'obscures et d'impénétrables voies. De l'abîme, la vague surgit à la surface du monde. Elle est indécise, fragile, presque intimidée par cet univers si différent du gouffre. Elle monte et elle descend. Elle n'est qu'une idée confuse, abstraite, flottant parmi une multitude d'incertitudes. C'est alors qu'elle voit poindre à l'horizon la question. Quel est ton but? Pour rassurer la petite vague, le jour lui offre des robes d'argent et la nuit lui dédie les plus belles parures d'or. Nourrie d'abondance, la vague ondule, fluide, diffuse, presque insouciante. Elle flâne, joyeuse, innocente et turbulente. Le ciel l'embrasse de ses lèvres bleues. La vague contemple autour d'elle une société qui a la couleur des plus beaux joyaux. Jusqu'à elle, le vent apporte du lointain un murmure. C'est peut-être une fête. La petite vague a hâte d'y être. Les chatouilles de la brise lui soutirent des éclats de rire. Elle monte et elle descend. C'est l'âge espiègle où l'aube brille de mille promesses. Lorsque la question se présente à la petite vague, celle-ci sourit parce qu'elle pense connaître la réponse. La vague grandit invariablement, animée par une quête secrète. Elle observe ses semblables, trop pareils à elle-même, identiques à tout point de vue, des flots, devant d'autres flots, derrière d'autres flots. D'une nébuleuse réflexion germe dans l'esprit de la vague une perspective. L'importance d'être. Dans cette morne étendue, il faut se distinguer, il faut renaître de sa houle. Telle une fée bienfaisante, le souffle fait don à la vague de courbes gracieuses et élégantes. La vague est jeune, les astres semblent s'incliner à ses pieds. Elle monte et elle descend. La question revient, la perspective se dessine. Il faut que la vague soit, c'est une idée fixe. La réponse est limpide. Alors la vague s'enfle, fière, sûre de son fait. Elle se promène, fluctuant pour son plus grand bonheur auprès des alizés. La vague sait qu'elle est belle, mais elle sait également que même la plus belle des vagues ne peut offrir que ce qu'elle a. C'est pour ça que cette vague peut devenir plus que ce qu'elle est déjà. Son idée fixe change en obsession. Il faut qu'on l'admire. La vague progresse, déploie des efforts colossaux pour s'extirper de la masse. Elle monte et elle descend. Elle charrie ses plus belles heures quand la question ressurgit. La vague grandit à grands pas. Elle dévore la vie. Elle s'élève, bravant les épreuves. Le succès est à portée de main. Demain, peut-être, la vague affronte les tourments, les orages, les typhons, les ouragans sans courber les chines. Le triomphe est pour bientôt. À présent, la vague est une lame géante, imposante, invulnérable. C'est maintenant elle qui caresse les nuages. Au sommet de son existence, elle pense être la cible du monde. Elle monte et elle descend. Les éléments capitulent devant sa vigueur. Malheureusement, au moment où elle pensait tenir la réponse, la question perverse réapparaît. Dès lors, le doute s'installe. L'énigme reste entière. Le problème insoluble. La vague se calme. Elle médite. Son allure est désormais incertaine. Jusqu'à elle, le vent apporte une rumeur indéfinissable. La vague erre ça et là, entraînée par le courant. Est-ce le vertige des lendemains de gloire? Le doute se propage insidieusement en elle. Quand la vague hésite à poursuivre son chemin, les siens lui disent « Avance !» Elle monte et elle descend. La vague se tait, les grandes douleurs sont muettes. Elle
Elle entend un bruit étrange qui s'amplifie. Elle frissonne, sans réponse. La question insiste. La tête couronnée d'une écume, la vague traîne parmi une procession de rêves stériles. C'est l'heure funeste où le crépuscule semble se dédire. L'aube et le crépuscule ont cette ressemblance. La vague s'en va, déliquescente, affaiblie. Jusqu'à elle, le vent apporte un tumulte. C'est la cohue, parce qu'au couchant, on aperçoit le rivage. La vague distingue l'obstacle au loin. Les récifs se dressent, les eaux sont troubles. La vague monte et descend. Elle songe aux abysses, mais aucun souvenir de son berceau ne revient à sa mémoire. La question hurle, la vague se tait. L'écueil répond, je suis ton but. La vague monte, descend, puis, dans un ultime fracas, la vague s'éteint sur le rocher. Au même moment, une petite vague vient de naître des profondeurs de l'océan, peinte obscure et d'impénétrables voies. L'homme est une vague, le rocher est son but, la vie est un imbalicier. Merci beaucoup.